Molweni namkelekile nonke kweziTshisa Ve Entertainment. This is a continuation of ke ibirthday kaMhluphekazi Zolo. Ndiye ndaposta into yoba uMhluphekazi is celebrating her 5th birthday. I-pictures ke siye sazisherelwa nguSnazo, who is the owner of Mabillion Deco ke via Facebook. You guys, abantu abaninzi ke, they were hoping and praying that Omsileko would be part and parcel of ibirthday kaMhluphekazi, or at least bamwishele ibirthday befuna ke yonke lento yenzeke izolo. But I did mention that uMhluphekazi akazalwa nge-24. It was just a celebration izolo, but ke ibirthday yakhe amanyani inamhlanje. One of the very first few people who decided to wish ke uMhluphekazi ibirthday is grandma wakhe uMayeni, then ke kwalandela utata wakhe ekungubani ekungumpumelelo. So guys, looking at this picture, because ndiye ndathi ntla under i-comment section abantu abaninzi were calling out on those people abathi umpumelelo is an absent father, ayikho into ayenzela uMhluphekazi. Khona ke abantu abathi hayibo xa ujongisisa wena esisithombe, you can see into ba uMhluphekazi noMpumelelo bakwindlu le entsha kabani ke kaMayeni, there by the suburbs, abekho semzumbe apha baphi bakwindlu entsha, meaning that uVuyokazi seyamdedela uMhluphekazi ahambe ayobabona abakwamsileko, meaning that they have made peace. Bobani ke ngoku abasenxushunxushweni, sithi aba esisoloko sigila bani uMpumelelo noVuyokazi, but bona they are 100% fine with each other. So yeah guys, ke niyozibonela ke nani esisithombe nisihlaziyo ngokwenu. What do you think about it? Do let me know. Then the last person ke oye waposta is ke uDarumusa Msileko, wathi my grandmother uGogo Flo and my mother Joyce are rejoicing in heaven for Mhluphekazi and Nzulu yemfihlakalo. Wayimosha ke ngokufaka uVuyokazi, because obviously ke izithombe ezikaNzulu noMhluphezi khona apho angekhoyo ke uVuyokazi. Abantu ke bencoma lonto into kokubana hey, there was a picture of only the grandchildren, but no, Darumseleko had to choose the one with uVuyo also in it. Oh, umthanda awuzenzi, and we all know if it were up to you, she would have been the first wife kaBobesi. Abantu ke abaninzi, they were just agreeing under ke elo post leyo. So yeah ke guys, ihambe kanjalo into kaMhluphekazi. Your thoughts ndiyacela masingeje and zonibona on the next. Bye.